istrinya kan. Aduh, ya lagi. Oke, sudah sampai belum? Sudah resmi lah pertunjukannya ya. Apa lagi nih Kak Taufik? Oh, mau bersih-bersih. Banyak adik-adiknya kan itu. Malu lah kalau kotornya dirapi lah. Digosok kanan kiri, samping boleh. Wih, kebersihan sebagian dari iman. Bersih pangkal sehat kata Ibu. Oh iya, sudah bersih. Aduh, loh, buang sampahnya kok di situ Om. Tulisannya aja tahu loh. Nah, kalau buang sampah pada tempatnya dong. Kalau buang sampah di sini nih, lihatin nih. Ini ada Bu Guru itu. Nanti waktu mau buang sampah nggak jadi deh Bang, temenin Bang. Oh ini buangnya, aduh kamu jangan kok gerak-gerak yuk. Itu yang buang sampah namanya siapa berarti? Agus ditemani istrinya. Siapa? Oh Siti. Oke kita lanjut, ayo main bola. Mana dia? Agus Siti, ambil bolanya cepat. Digarang-garang sini. Ini bolanya Siti Bang. Ini Agus. Iya.